Shedrack Nzeire Kaguta kuruga omu PLU abugaine abeebembezi ba disiturikiti ya Rubirizi kandi ayakiirwe n'ekitiinisa. PLU teraije kuhakanisa ki? Ekaija kugyongyera ki? Kandi titukwija kukora busha nk'okuhemera omu mwirima. Itwe niturwana nyomushana. Na n'abandi abaine esente mugume mutukorere ebyo. Ekibiina n'ekyaitu, gavumenti n'eyaitu. Mwaba mwakunzire gavumenti yaanyu mugikunde omunda hamwe na nkahe? Na n'enyima. Emikoro ekoreirwe omu Town Council kandi ebaire etebeekanisiibwe aba PLU okuruga omuri Rubirizi District. Turiyo nitwihaho ekya Mwami Saidi Kanyankore eki yaagamba ngu nibaijuka abeebembezi ba NRM akaruru kaahika. Eriizooba tugire ngu tuba abakuru bababugane babareebe mugambe nawe mugambe nabo akaruru katakabere kukora ki kwiza mube nimukora ki nimumanyana. Ka nkusiime, nsiime Purezidenti. Itwe akatwebwa akaruru nituteera kikumi ahari kikumi ku barikuba kuronda ba RDC bareeta ba Mitooma, bareeta ba Nkahi nambwenu congratulations nati tutungireho na assistant RDC niwe w'okubanza. Abantu ba omuruka gwa Kashenyi hamwe na na paati ya Ndangaro batiirwe orubaare baacwekyerera completely there is nothing. Waahikayo noorira emiziga, tibaine ky'okurya, tibaine ky'okuteeka nkahi aha mahega. Mbwenu tushaba ngu ku oraaruga aha nakwo okanootinga ogire oti abantu baawe enjara yaaza kubaita. Nicholas Twinamatsiko orikukorera PLU omuri Rubirizi haine obutumwa obu ahaire abahikire aha mukoro. Ekindi omunyanya mukuru n'okugira ngu nka Rubirizi itwe nka youth nitushaba ngu itwe tuhike tube involved omu gavumenti tufune political appointments. Aha mukoro ogu, Cadet Benjamin Buturo ahaire eishaza rya Bunyaruguru ambulance ensya okuhwera omu kutambuza eby'amagara. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.